Xêr hatine. Êvara we baş. Ez bawer dikim hûn tev de bi heyecan in. Mêvanên me yên gelek hêja jî hene hûn jî tev de bi xêr hatine. Heval em di serî de bi hev bikin. Ez berê nîv deqîqe musade bidime we û telefonê malê bikin bêjin em îşev nayêne malê. Bê henek bêjin hûn îşev naçine malê. He? Yanî dîsa jî vekin telefonê malê bikin bêjin em nîv saet em heta sibê nayêne malê. Ji ber ku yanî me gotiye saet lîstik heşta de dest pê dike lê me negotiye çenda de dixene yanî. Tiştekî wisa me gotiye? He? Ji kerema xwe nîv deqe ez musade bidime telefonê malê bikin em dest pê bikin heval. Kes telefon nake? Kontur tine. Mala xirab heta bigê kontur ela. Li rûyê wê hevalê me binêrin çi bêje rûyê wî zanî. Ne telefon açacağım bu saatten sonra eve hesap mı vereceğiz? Tamam babam sen hesap vermiyorsan ben niye vereyim yani hayret bir şeysin ya. Rûyê hevala me ye delal binêrin rûyê wî çi bêje. Ay ben özgür bir kızım ne telefon açacağım ya. E ben de özgürüm. Sabaha kadar oradayız o zaman. Buradayız ya. Heval navbera o cep telefonu ya çawane yani navbera o telefonun berika. He? Baş e. Melodiyên xweş hene telefonê we de yan na? Wa, bi taybetî kî je melodî hene? Diyarbekir wekî din? Wasle wasle. Ho, te pir wehşî goye wasle wasle. Nizam ciwan jî wisa dibêje yan na lê te wisa goye. Peki wekî din çi heye heval no? Ey Reqîb, ew kî ye ey Reqîb? Yew ev melodiyên ku ey kesên ku ey Reqîb melodiyê wan in belayê serê min yani. Ez li Diyarbekir nikarim bimeşim heval ya. Ez li Diyarbekir ji ofîsê heta belediyê du saeta de diçim. Telefona her yesê her kesê ey Reqîb. Ez di gava davêjim te dît telefona yekê lê de mecbûr ez hezrolê de disekinim. Ne tu bisekinî tiştekê nesekinî dibe bêhurmetî ye. Yanî ez nikarim îşekî bikim. Ez diçim belediyê li belediyê jî her kes telefona wî ey Reqîb tewdî telefona yekê lê da mirov dos mêrik dosye tînê tewdî telefona wî lê da dosye li erdê ey hezro lê de. Çay anî çay li erdê hezro lê de. Yanî sibê heta êvarê ey Reqîb heta êvarê jî tiştekî nakin Diyarbekir yanî. Tenê melodiya wan ey Reqîb û hezro lê de disekin yanî. Em got temam. Min heta sibê heta êvarê ew dikin bi ey Reqîbê ew dikin lê êvarê hûn ê çi bikin? He? Êvarê em bêjin mesela hûn çûn cem xanimê. Ne wisa? Delala min, hevala min, kezîzera min, min pir bêriya te kiriye. Çawanî baş î işte falan filan. Telefona welede ey reqîb. Herhalde hûn ê wisa di hezrolê de bisekin ne? He? Herhalde hûn ê wisa di hezrolê de bisekin. Gerçî hevalê min hebû Nûredîn, wê vê meselê çareser kiribû. Çawa çawa dikir zanî? Bi roj melodiya wî Ey Raqîb bû, bi şev melodiya xwe diguherand. Melodiya xwe dikir çi zanî? Sê caran lêv didem, sê caran maç bide min. Bi şev dema li cem xanê be ev melodî problem tune yanî ew kare li îşê xwe binêre yanî. Hîç problem nabe. Yanî lê tê zanî mesele ew e. Heval ji ber vê yanî ew bikin telefonên xwe niha ji dîsa kontrol bikin. Yanî her kes bûye li Diyarbekir melodî manya wê ye. Yanî kesekî normal tune ye. Ez çim mesela wê rojê birêz Ferîdûn Çelîk serokê belediya Diyarbekir me hew dî ji ereba xwe peya dibe mirovek bi navê Şêrgo xwe avêt pêşiya wî. Ya min got mêrik qey ji xwe re îşek karek dixwaze. Çi zanîm dixwaze. Me ew dît dîsa xwe avêt pêşiya wî biro qormayan bi zor Ferîdûn Çelîk ji destê mêrik xilas kirin. Mêrik dîsa ji qormayan derbas dikir çû ber ewkê Ferîdûn Çelîk. Hevalê Ferîdûn, hevalê Ferîdûn melodiya herine pêşê bi te re heye. Yanî hindik mabû birêz Ferîdûn Çelîk ji bo melodiya herine pêşê çû rehmetê. Melodî manyayî ne. Çima vê meseleyê dibêjim hevalno? Yanî piştî vê meseleyê zî bawer dikim hêja jî telefonê me vekirî jî ne ne sem. Yanî di dema leyistikê de telefona yekê lê da ez ê melodiyên xwe ji nîşanê bidim bînim û danê. Ji kerema kontrol bikin hevalno. Ez pir dibehecim dema telefona yekê di lîstikê de lê de yanî. Hevalno we van herfa dît nokta lê Ev herf bi kêrî tiştekî nakinê, nayêne dî hevalno. Hûn dizanin dewleta Tirk van herfa qedexe kiriye. Ji ber wî bi kêrî tiştekî nayê. Yanî kesên ku dixwazin werin li pêş li cem ciwan haco rûnin, bila bên ser van herfa rûniştin. Kerem kin bê henek dibêjim. Yanî bi kêrî tiştekî nayê ez çi bikim yanî. Yani ev xe ye, ê ye, qe ye, wê ye bi kêrî tiştekî kî dixwaze were. Yanî hin herfên dijî henin. Ez bînim hûn ser ji xwe rûnin. Yani ji xwe vana herfên qedexe ne yani. Ferq nake yani. Ne wisa. Werin heval kî dixwaze bila bê yani. Yani hûn karin werin ser vana. Problem tune. Gerçi min viya ji bo Tayyip Erdogan veşart. Ew were em ê bidin ewî. Bi taybetî protokol min ciyê wî veşartiye yani. Hevalno di vê navberê de navên wê yên nû, navên wê yên Kurdî serxêrê bin. We kê navê xwe guhertiye? Te navê xwe kiriye çi hevalê jê? Navê min? He. Te navê xwe yê nû Kurdî kampanya hebû. Navê min berê Kurdî bû. Çi bû? Birîndar bû. Birîndar. Te pir birîndar xuya. Wekî din kê navê xwe guhert? Mesela hevalê Turan te navê xwe guhert? Mîrze te? Nanxwerê Cilxetê. Cilxetê? Ev çi law dibê coğrafya dersiyê dibê qey nanxwerê Cilxetê. Walla bîllah. Li Diyarbekir yekê bi navê Hüseyin Henîfî Kuzu navê xwe guhertiye. Navê xwe kiriye çi zanî? Kiriye Şervan. Golew Şervan Kuzu dibe mala te xira madem wisa paşnavê xwe jî bigore yani Şervan Kuzu dibe ma. Paşnavê te jî bikerî tiştekî bila bê ma. Hûn dizanin Eren Keskînê jî navê xwe guhertiye. Ne wisa? Eren Keskînê navê xwe kiriye çi? Çi? Xezal. Bes Eren Keskîn ji bo ku navê xwe biguherîne serî li mehkemeyê dide. Rojnamevan piştî ku ew ji mehkemeyê derdikeve rojnamevan jê dipirsin dibêjin we navê xwe hûn dixwazin navê xwe çi bikin? Dibê ez dixwazim navê xwe bikim Hezal. Got tu nikarî bêjî Xezal tu çima navê xwe dikibî Xezal yani tiştekî din bike bêje bêje çi zanim yekî din bêje Wesîle yan jî tiştekî din tiştekî navê Kurdî bêje Kejê. Yusuf Çetîn jî wisa. Yusuf Çetîn jî navê xwe kiriye Şoreş. Rojnamevan jê dipirsin dibêjin te ça navê xwe çima kiriye Şoreş? Ê harflerin yasaklanmasını protesto etmek için. Bu mala te xira madem tu protesto dikî ji van herfa yekê bikar bîne qeleme yani tu vana bikar bînayînî çawa protesto dibe yani. Wê rojê min bihîst yani tamam her kes navê xwe dike Kurdî lê hin kes hin dema navê xwe dikin Kurdî mirov ecêb dimînin yani. Mesela yek ji wan jî Doğu Perinçek e. Doğu Perinçek jî dixwaze navê xwe bike Kurdî. Wê rojê ez li NÇM'ê bûm telefonê min kir. Ez derketim ser telefonê, telefonê vekir. Alo? Ha merheba birêz Perinçek, çawan in? Belê, ev der navenda çanda Mezopotamyayê. Ha. Hûn navekî Kurdî dixwazin. Pekî hûn dixwazin navê we çi be? Yanî çi navî difikirin? Ha. Eren Keskînek kiriye Xezal. Hûn jî dixwazin bikin karxezal. Karxezal yanî çi? Proleter xezal. Vallahi nizanim birêz Mehmet Uzun karxezal dibe proleter xezal yan na? Nabe bawer dikim. Ya ne hewce hûn her tiştî beravajî Eren Keskînê bikin. Yanî ji xwe navekî din bibînin yanî. He, navekî dilê we de heyî. Hele ka navê navê dilê xwe bibêje. Çi çi çi? Alpaslên. Ev alpaslên bi Kurdî ye birêz Perinçek. Wellahî hûn baş ditewînin lê ez nizanim yanî hûn dixwazin navê we biguhere yan navê we biguhere yanî ez nizanim hûn dixwazin çi bikin. He? Ha. Nalo. We dest bi nivîsandina helbesta jî kirî. Helbestên Kurdî. Nalo nalo. Xwedê ku vê vî tiştî Eren Keskîn bibîze kesin ji behca de teqe yani. Kesin? Ha. We helbest nivisandine hin tişten hûn pê nizanin. He, Kurdiya wan nizanin. E kerem kin bêjin belkî ez jî alîkariya bikim yani. He. Çi? Deve ayağı. Kurdiya wî. Ya ev deve ayağı di nav helbestê de derbas be birêz Perînçek. Vallahi nizanim ka ez li ferhanga zana farqînî binêrim ka deve ayağı ji bo deve ayağı çi dibêje. Deve ayağı, deve ayağı, deve ayağı. He. Birêz Perînçek deve ayağı lokan. Belê belê lokan. Ji kerema xwe hinek zû bêjin. He. Çi çi çi? Elektro radyolojî. Kurdiya wî. Ez ê niha ji te re ji ku derê bibînim elektro radyolojî Kurdiya wî. Ya niha mesela Abdurrahman Dura li vir bûna problem tune bû. Wê bigotana hema bêje elektro radyolojî dibe Kurdî. Ya tu jî bêje elektro radyolojî. Tamam tamam. Ji kerema xwe bila peyvek dawî be ji ber ku kar û barê me hene. Tamam. Kerem kin bipirs. Çi? Menkul Kıymetler Borsası. Kurdiya wî. Ez ê niha ji te re ji ku derê bibînim Menkul Kıymetler Borsası Kurdiya wî ye û hem Hûn mirovekî ne kapîtalîst in, çi karê we di Menkul Kıymetler Borsası heye û çi karê Menkul Kıymetler Borsası di nav helbestê de heye? E birêz Perînçek binivîsînin borsaya menqûlên qîmetlî. Dibe dibe. Yani zana farqînî qebûl ke Xwedê jî qebûl. Tamam tamam. Tamam hadi ser çava oğur ben. Yani Xwedê kir te navê xwe kir Kurdî. Yani tu bûbûna Kurd ji xwe xelas bûna me tune bûna. Yani hin kes hene behvan bila nebin Kurdî ya. Mesela Recep Tayyip Erdogan jî dixwaze navê xwe biguhere. Navê xwe bike Kurdî. Hem jî mesela tê de hem xe heye hem we heye ne wek Yusuf Çetîn yani. Recep Tayyip Erdogan navê xwe guhertiye kiriye çi zan ne van. Xêrnexwaz. Vallahi. Tabi Deniz Baykal lê mêze kir ku Recep Tayyip guhertiye wî jî navê xwe guhert. Ew jî navê wî tê de xe heye we heye. Wî kiriye çi? Ê wî jî kiriye xwelîser. Tabî Çîllerê jî guhertiye lê di nav navê Çîllerê de ev tîpên qedexe nînin ev Allah. Ê wî ê wê sosret. Walla heqîqeten sosret e yani navê navekî baş lê hatiye yani. Erman Toroğlu jî guhertiye gerçî. Erman Toroğlu jî kiriye Bexdenûs. Goyanî tu ji her tişt re bibe Mexdenûs em jî ji xwe li vê derê bûn. Hevala neyse ez bawer dikim we navê xwe guhertiye em dest bi lîstika xwe bikin yani me dest bi navê we kir navê we naqede mîrat xwedî. Neyse hevalno lîstikên bi vî rengî hûn dizanin mijar tune ye. Yanî hinek hûn ê biaxivin hinek em ê biaxivin wê li me bibe sibe. Em îşev li ser çi biaxivin? He? Ser çi biaxivin? Kes pêşniyara wî tune? Maç? Maç ya çi? Aha. Peki we hiç maç bi Kurdî guhdar kiriye valla? Yani futbolê we hiç bi Kurdî guhdar kiriye? He guhdar kiriye mamoste? Na. We? We li ku guhdar kiriye? Medya TV Kurdistan. Medya TV mala we xirab. Medya TV jî behsa maçê dike, ne? Binêrin çawa behsa maçê dike. Mehmet Nûrî topê girt. Difikire ku bimeşe. Law çi difikire? Ya dimeşe ya nameşe. Allah Allah. Top diçe, maç diqede, lig diqede, êje Mehmet Nûrî topê girt. Top hate jî Mehmet Nûrî yê tijî. Bêxê top li Mehmet Nûrî ketiye. Vallahi billah. Neyse hevalım bila maça kê be? Maça Real Madrid û ya Diyarbakır Spor. E tabi tabi yani. Maça Real Madrid û ya Diyarbakır Spor. Peki bila teknik direktörê me kî be? He? Joan Haco. Nizam ji futbolê fêm dike fêm dike nake. Tamam. Bila teknîk direktorê me Ciwan Haco be. Tamam baş e. Bes Ciwan Haco feqîro ji bêperetî ye. Hem teknîk direktor e, hem başqan e, hem malzemecî ye, hem santrafor e, hem jî amîgo ye. Feqîro çi bike maye? Diyarbekir Spor dixwaze tabî hin transferan bike. Mesela îşte dixwaze Jardel, Revivo, Figo, Roberto Carlos dixwaze vana jî transfer bike yanî. Tabî ji altyapîdan jî wê çend kes werin mesela altyapîdan Jilêt Ezo, Bonov Heno, Kiremît Nûrî vana jî wê ji altyapîdan werin. Taxim temam dibe yanî. Pişt re jî tabî Bonservîsa vana gelek zêde ye. Mesela bonservîsa Cilêt Ezo çi ye? Şeş şûşe şerab. Ya Kiremît Nûrî sê kîlo penîrê spî du yetmişli gram. Yani wisa erzan nin yani bêjin qey erzan ne erzan e van. Neyse em ê dest bi maçê bikin lê Ji bo ku em dest bi maçê bikin, Ciwan Haco hin biryara girtiye, gotiye beriya her maçê bila hunermend moral bidin futbolçiyê me. Ji ber wê jî beriya her maçê wê Şehrîvana Kurmî derkeve. Çi bû? Çi bû? He? Çi? Ve got çi? Kê got kurmî? Min dibêjin kurmî mala we xirara we. Neyse wê şehrîvana kurdî derkeve wê li ber qeleciyê me bisekine ji bo ku qeleciyê me gol nexwe wê strana yek do sê qeleciyê me qet natirsê bibêje. Ku di dewra yekem de em têk çûn wê demê wê Beytocan derkeve strana Em ketin dest neyara lo dilo lo dilo Em avêtin zindana lo dilo lo lo Ku em bi ser kevin jî wê Ciwan Haco derkeve wê bêje sê car jî awêne sê puana bînine sê gola jî bavêne sê puana bînine sê sê Ciwan Haco hatibû Îstenbolê way li vir ew jî. Ez çûm cem em çûm Kız Kulesi. Min got Ciwan Hülya gazî te kir tu çima neçûyî? Wê demê neçûbû tabî. Got bi Xwedê vê ca ji destê min xelas bû ma ca. Ama carek min xelas bû. Min got baş e bila vê ca ji destê te xelas bû. Neyse valla em dest bi maçê bikin. Dest bi maçê bikin hekem ji herêma İtalya Pierre Collini. Mehmet Nuri topê ve zinar zinar topê Kendal Kendal çû ha qurban çem Kendal Kendal topê Mehmet Nuri Mehmet Nuri çû ha qurban çem Mehmet Nuri Mehmet Nuri topê ve zinar zinar topê Kendal kurê kerê Roberto Carlos kê xwe Mehmet Nuri Mehmet Nuri bû çû adef şef şef Mehmet Nuri errik errik hekem qertek zer derxist nîşanê Mehmet Nuri de nîşanê Roberto Carlos ez mêze dikim Teknîk direktorê me Ciwan Hacî orta havînê şeş heb saqo li ser hev li xwe kiriye, şeş heb şalwar jî daye li ser hev li xwe kiriye, ez mêze dikim kindirek jî daye titûna mûçê daye ser qelûnê fişefşe poza wî ye, ez mêze dikim girêz rabûye, ez mêze dikim dûman rabûye, futbolcî êdî hev nabînin. Memenûr topê dîsa avêt zinar zinar topê bit kendal kendal çû qurban çend bit kendal kendal topê zinar zinar topê bit Memenûrî Memenûrî çû ji qelecî derbas kir Memenûrî errik li nava sehê derpiya doxîne Memenûrî xetiya. Li nava sehê derpiya doxîne Memenûrî xetiya ya. Li nava sehê derpiya doxîne Memenûrî xetiya. Ciwan Haco jî çovek girtiye dest xwe kurê kirê la dibê kindirek din û te baş kirê la pêla te qetandiye la. Ê tabî derpiye doxîna mirov biqete maç jî diqede ye. Medya TV, Mehmenûrî topê girt. Difikire ku bimeşe. Çi dimeşe? Ve got Medya TV li Medya TV bernameyek hebû. Tê bîra we navê bernameyê navên nemir. Tê bîra ev bername, yanî navdarên Kurd danîn zimê. Mesela ez bêjim berê hûn vana nas dikin yan na? Celadet Bedirxan, Apê Mûsa, Apê Feqî, Seydayê Cegerxwîn û Pîremêrd. Ez dixwazim bi taybetî hûn ji bo wana çepikek lêxin. Medya TV mesela bernameyê navê Nemir çawa dest pê dikir? Mesela behsa Pîremêr dikirin. Pîremêr şairekî gelek mezin e yanî. Mesela çawa dest pê dikirin bernameyê? Got Pîremêr di sala 1850 de li Silêmaniyê hatiye dinyayê. Şairê gewre ye, şairek gelek mezin e. Bejna wî du metre û deh santîm e. Dikare di carekê de şeş çêleka bixwe. Giraniya wî 220 kîlo ye. Dikare bi futbolê bilîze, dikare halterê rake, dikare basketbolê bilîze. Di sala 1921 de jî pisqilêtek lê qelibiye û jiyana xwe ji dest da. Got mîrat xwedî ew kesê ku tu dibêjî top lêkeve tiştek nabe çawa bi pisqilêtê dimire. Ya behsa wan tiştan neke ya jî bi pisqilêtê nekuje mêrik ya. Bejna wî du metre û nîv nizanim 200 û çend kîlo çawa bi pisqilêtê dimire. Xwedî aqil bide we min got ya. Neyse. Di nav we de DHP hene yan na? He? Kesên DHP bila destê xwe rakin. Başkan hatiye yan na? Başkan çiye ku? Çiye Diyarbakir çi? Wow! Yani gel lê dinere. Bi vî rengî bin çawana. Heval gerçi ne hewce ya başkanlar eşka herkes vekeve yani demokrasiye vekeviye yani. Wê rojê min di rojnameyek de xwend dibê li Tirkiye 6 milyon û 700 hezar heb başkan hene yani serok hene. Yani işte başkanın dernek, e, sendiko, nizanim, e, partiya, kadın kolları, nizanim, gençlik kolları falan başkanı. Bu normal e. Nîvê vana DHP'lî ne yani kesin. Du milyon oyê we hene sê milyon başkan li DHP'ê ne ya. A hilbijartin pêşiya me ne û sê milyon jî dibe 5 milyon yani kesin yani. Her kes başkan. Ez bibim heval vî işî bike. Heval ez başkanım bila yekê din. E yekê normal nîşanê bide ez jê re bêjim. Yekê normal tu ne DHP. Peki bi taybetî mesela çi karî dikin başkanên DHP'ê? Nebêjin serbest meslek. Serbest meslek çi ye? Çi karî dikin evan Ya yani meslekê wî wekî din çi ye? Doktor jî hene. Wekî din? Profesör. Wekî din? Parêzer hene. Ew kî ye? Herhalde bi wan re hevaltiyê dikî. Gelek baş e. Heval no, yani bila profesör bin, bila nizanim çi dibin, bes bila serokên DHP bila nebin doktor heval. Ya talûke ye, zanî çima? Yani doktorek heye eleman jê yani. Serokê Belediya Yenîşehîrê Birêz Remzî Ezîzoğlu Yanî ji ber ku rojê dikeve 26 heb civînên DHP û belediyê şeklê muena wî guherî. Yanî ez wê rojê çûm cem, min got doktor wallahi serê min pir dêşe, em bêjin pişta min dêşe, ez çi bikim falan. Hêrs bûye ket hundir herhalde ji civînek eleştirî öz eleştiriyê derketiye dîsa. Ez çûm ew dî ewkê xwe anî, got dirêj keve. Ez dirêj ketim. Min diviya da ser singê min. Ha, sende kişilik bozukluğu var. Kariyerizm, popülizm, gündeizm, hatta hatta küçük burjuva alışkanlıklar da. Çi alete her tiştî tespît dike û ser. Em ji her saziyek me re ji vê aletê yekê bisînin ne hewce civîn û konferans were ya. Û tevî ji min re dibêje here tehlîl bike. Got çi tehlîl bikim te her tiştî tehlîl kir. Di dawiyê de ez çûm, ez çûm tehlîlê ez hatim min got doktor wellahî işte îdrara min a biçûk me ez çi bikim. Got binêr te naxwazî bi tiştê biçûk re eleqedar bibî. Kariyerîzm işte, kariyerîzm. Min got çi eleqe? Min got ez emel jî bûme. Emel bûyî. Sulu kişilik çok tehlikeli. Min got ez qebiz bûme. Her şeyin önünü tıkayan kişilik bu daha tehlikeli. Ya bu çi her şeyin önünü tıkayan kişilik, sulu kişilik mala takara ya. Te her tiştî tehlîl kir, ne hewce em tiştekî bê. Paşê min bihîst ku Birêz Remzî Ezîzoğlu pirtûkek derxistiye. Navê pirtûka wî Dermanên Kurdî. Doktor Remzî Ezîzoğlu. Tabii ez merak dikim tiştên wisa yani yani ji ber ez çûm pirtûkek tabii sende me. Mesela ji bo hin tişta çi dibêje? Mesela dermanê pasîfîzmê rûpel 45. Ji bo pasîfîzmê pasîfîzm ji holê re be çi pêşniyar dike? Kerengan bikelînin. Hêkan tê de biqelînin. Îsota tûj bavêjin ser, hinek Coca-Cola bixine navê û simaqê jî bi ser de werkin, hûn ê mîna zehir û bizotê bin tu pasîvîzm di ruhê we de namîne. Wellahî helal be jê. Dermanê gundîzmê hinek dimsê bikelînin, çend heb hamburger û pîzzayan bavêjin navê. Li ber wê jî qisir deynin, porsiyonek rosto bidin ser nanê tenûrê û rojê sê cara bixwin. Heke hûn pê baş nebûn li çara serê xwe binêrin, Xwedê bela we be. Wisa dinivîsin, ez nizanim çi. Dermanê populîzmê, li gorî Sêrtiyan dermanê popolîzmê, giyayê şatilhilû hûr kin, bavêjin nav bilxurê. Ji bo zazayan çend pîvaza jî bavêjin ser. Bila du saeta bikele paşê di nav sarincê de sar kin û di serê xwe yê kundir de bidin, tu populîzm di ruhê we de namîne. Dermanê Diyarbakir kişîlixî. Gelek girîng e. Pîvaza hindê digel mastê xaltiya rindê. Bibin herin gundê herindê. Heft rojan û rojê heft cara bixwin. Ku ji destê wext hûn bikaribin sê çar mehan ji jilêt û satoran û stranên Beytojen û Emîn Erbanî dûr bimînin, hûn ê ji vê nexwesiyê xilas bin. Yanî yanî divê TÜBİTAK xelatek bide birêz Remzî Îzoxlu yanî wekî din ne mimkun e yanî evan ne mimkun e yanî. Ji ber wî bila doktor nebin serokê DHP'ê yan jî doktor in bila ji serokatiyê îstifa bikin. Ez tiştek meraq dikim yani li vir de jî kesên hinek temendirêj hene ez dixwazim ji wan bipirsim. We berê Newroz çawa pîroz dikirin? Mesela kekê ji wan we çawa pîroz dikirin berê Newroz? Mesela 30 sal, 40 sal berê falan. We çawa pîroz dikirin? Wekî din? Wekî din? We çawa pîroz kirin? Lastika dişewitandin. Wekî din? He? Ha, agir pêdixist we dixwest ser agir davêt. Baş e, baş e. Peki tiştek din ji we bipirsim hevalno çend kes ji we di nasnama wî de 01 yani yek yek nizanim serê salê hatiye dinyayê wisa xuya ye. Çend kes? Tu wekî din? Kesên ku yek yekin bila destê xwe rakin. Ji nîvî zêdetir yek yek kardeşim. Peki rast e yan na? He? Ne rast e. Hûn ji ku zanin ne rast e? Yani çima wisa nivîsandine peki? Düz hesab. Kısa yolda. Heval li gorî min rast e. Yani ê Kurda 100% rast e. Em mesela hesabek düz hesab çekin. Em bêjin hûn 0101 yani yek yek hatine ser dinyayê. Ji bo hûn yek yek bên ser dinyayê. Lazim e kînga îcraat çêbe. Yani roja toxum avêtinê. Yani neh meh û deh rojan paş te werin ji kerema xwe heval no. Hûn ê bên kîja tarîxê em lê binêrin. He? Roja Newrozê ye. Rêja belî bû we berê Newroz çawa pîroz dikirin yani. He? Na me lastîka pê dixistin em derdiketin me xwe ser agir de dabe. Xwedê zane we lastîkê çawa pê xistine yani. Xwedê zane yani. Evan neyse ez behsa çi dikim yani hez hez her tim ez daxim yani hinek ji min baxim yani. Ma dînê dinyayê ez im yani. Karê müzisyena hêsan e yani karê stranbêja hêsan e. Ê folklorciya hêsan e ê min zehmet e yani. Stranbêjek stranek ezber dike 1500 cara guhdar hûn lê guhdar dikin û tiştekî nabêjin. Ez du cara espriyek bikim henekek bikim hûn ê bêjin a tamam. Wa! Ê bila nekeve belay. Yani dilem jî karê min zor e yani karê stranbêja rehet e yani mesela stranbêjek 1500 cara tiştekî dibêje mesela Emîn Erbanî yan jî yekê din mesela na strana na haynegina 1500 cara hûn guhdar kin hûn ê dîsa guhdar kin yani ferq nake ji bo. Gerçi hûn wê demê guhdarkirinê re eleqedar nin wê demê hûn bi lotikavêtinê re meşgul in ez zanim yani guhdarkirin tiştek din e. Lê dîsa jî yani hûn guhdar dikin yani. Ê folklorîst jî wisa ne yani. Mesela çi dikin? Folklorîst berî ku lîstikek bilîzin 1500 cara prova dikin. Piştre jî 1500 cara dilîzin hûn dîsa li wan temaşe dikin yani. Yani ez heft salî bûm heft lîstikên Diyarbekirê bû. Ez hatime 30 salê xwe hêca jî heft lîstik. Sê gav pêş te, sê gav paş te. Got kardeşim, te sê gav pêş te avêt, em bêjin tu westiyayî. Bêhna xwe bide, çima paş te gav davêjî? Karê Kurd e her wiha ye. Sê gav pêş te, sê gav paş te. E müzisyen jî wisa ne yanî. Bes hinek ne tê de tabii. Divê mirov heqê wan teslîm bike. Emîn Erbanî niha mesela stranek bêje, 1500 cara stranek bêje, 1500 cara bi awayekî din dibêje. Her carê peyvek wî diguherîne. Kesin ya. Dengbêj Kazo jî wisa ye. Dengbêj Kazo jî mesela yani di festîvala Diyarbekir de Dengbêj Kazo strana Helepçeyê li gorî festîvalê revîze kiriye. Wellahî ya. Strana Çemê Çetelê çawa gol Diyarbekir zanî? Çemê Çetelê çemeke dûze xalo Mehmet Can Tekîn mirovekek bûze İşçiyên Cezayir serîn cêb çilûze Ferîdun Çelîk ji xwe ji berê de çikûze xalo Ez girtî me oy Çima çikûze? Ji bo ku zêde pera bigire yanî. Îşê xwe zane yanî. Gerçî Reşo jî wisa ye ama Ji ber ku dike bi erebar mirov nizane çi gotiye, çi guhertiye diyar niye yani bellî niye yani. Evan di vî warî de ez muzîsyenên yanî stranbêjên Navenda Çanda Mezopotamyayê texsîr dikim yani. Yani bijî bijî hûn bijîn yani. Mesela ji bo ku orjînalîta stranê xera nebe stranê çawa dibêjin? Strana en hereketlî. Çavuş mama Leyla, boto mirdim Leyla, xanûmana Leyla, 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 hey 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 hey. Acaba tiştek bi orjînala stranê bû nebe? Him got çima hevalên me wisa wek pût li ser sehneyê disekinin. Demek ji bo tiştek bi orjînalîta stranê nebe wisa. Karê min zehmet e yanî. Hevalno min hinek berê behsa vana kir jora. Bes hûn hûn jî bi wan keniyan. Lê wan lê wan hemû kenên xwe bo me veşart û hemû birînên me bi xwe re birin. Erê, gelek caran hûn dikenin. Carna hindik, carna jî pir. Lê zanibin hûn çiqas dikenin. Ez jê ewqas dibînim. Nizanim. Ken ji bo we tiştek xerîb e. Girîn nas e. Lê zanibin dema ez digirîm tenê gazî tiştek e. Ango em bibêjin di nav tiştek de gazî sê tişt e. Dayê! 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 Nizanim çima. Peyva mirov ya yekem e. Û ya herî xwe ji dayê ye. Nizanim çima peyva mirov ya yekem û ya herî xwe ji dayê ye. Mirov tenê ji bo sê tiştan peyva dayikê dikar tîne. Yek dayika me taybet e. Dayika ku em ji aliyê biyolojîk û fîzyolojîk jê bûne. Tiştî dî ye. Tenê em ji bo du tiştan peyva dayikê bikar tînin. Yek ji bo ziman e, yek jî ji bo welat. Nizanim çima ziman, çima welêt dayikê min e. Yanî ez dibêjim, ez bi kîjan hestan bibêjim dayê, wateya wê ya rastî û zelalbûna wê ya delal û delal. Ji ber vê nizanim. Tiştê ku ez niha dikim zimandirêjî ye yan zimandilêjî ye. Rast e. Dixwazim zimanê xwe birêjim erdê û paşê wek morîkan berhev bikim dîsa. Di cejnan de, di şûna şekirê kurxurî û berem de peyvan berhev bikim. Cejna we pîroz be. Ji kerema xwe peyvek kurdî têxin Tirkiyeyê. Cejna we pîroz be. Ji kerema xwe strana kurdî têxin Tirkiyeyê. Cejna we pîroz be. Ji kerema xwe çîrokek kurdî têxin TV. Stranekê ev çi dibêje? Cennet yanî bihuşt dibe lingê dayikan. Xwe bi xwe difikirim. Ke ziman dayik e û ke cennet bi xwe bi lingê dayikan dibe. Wê demê her peyvê ku em bi kar tînin jî ne wek fêkiyekê cenetê ye. Yanî ez dibêjim ji bo mirov biçe cenetê pir zêde nas dike. Ceneta her kesî di dilê wî de, di ser zimanê wî ye. Ji ber vê nizanim. Tiştê ku ez niha dikim zimandirêjî ye yan zimandirêjî ye? Şêla min de dibêjin Xweda wê li vê dinyayê bi erebî pirsan ji te bike. Wele nizanim îcar kes neçiye û nehatiye yanî. Bes heke erebên wê derê jî wek Seddam bin, wek em jê xelas bin, karê me zor e yanî wan. Yanî min jî xwe xwe got. Ya min got ez ê çima herim li wê derê îfade xwe bi erebî bidim ya ez bi kurdî hatime dinyayê ez ê bi kurdî herim li wê derê îfade xwe bidim. Çi hewce ye? Ji ber jî min dest bi dersên kurdî kir. İşte sal 91, 92 işte em çûn enstîtuya kurdî nû vebî Allah Allah em bi heyecan in. İşte me got em ê dest dest dersên kurdî bikin. Tabî kurdiya min jî berê wek kurdiya we bû yanî. Yani ez bi Kurdiyê nikaribûm herim yani işte kapı kapatmış ke pencere açmış ke. Min got wellahî wellahî ez bi vê Kurdiya xwe herim wê derê zebaniyên wê derê wê li devê min sıçmış ke. Kesin. Ji ber wê min got ez Kurdiya xwe pêş ve bim kardeşim. Neyse ez ê dest bi dersa bikim. Ha di vê navberê de ez tiştek bêjim evano. Çend ciwan ketin azmûnên zanîngehê yani üniversite sınavê. Par çend kes ketin? Hevala hebin ne wisa? Peki pirsên Kurdî hêsan bûn ya zehmet bûn? Hûn dizanin altıncı yedinci uyum paketî piştî altıncı yedinci uyum paketî yani êdî bi pirsên Kurdî jî dikin yani. Û rast lê natin. He? Allah Allah. Çawa rast lê natin ya? Yani mesela çend pirsen wisa destê min de ne dixwazî ez werim ji bo wanî yanî. Mesela zanîngehê min ji bo wanî bi taybetî yanî. Mesela OYSM çi ye wan bi Kurdî yani Tirkî? He? Öğrenci yerleştirme seçme merkezi. Bes Kurdî wisa nîne wan. Kurdî çawa nezanî? Otobosa Yekîtiya Serhişkên Maksimum. Tabî tabî. Mesela pirsa yekem. Dibê Kurd berî ku misilmantiyê qebûl bikin bi çi bawer dikirin? A. Bi zerdeştiyê B. Bi xiristiyaniyê C. Bi kendal nezan. Bersiv? Zerdeştî. Wekî din bersiva kê ye? Pirs dido, Christoph Kolomb berî ku Amerîkayê kifş bike çi karî dikirin? Di çêkirina keleha Amedê de emele bû? Li İnsan Hakları Derneği yönetici bû? Yardımcıyê serokê DHP'yê Stenbolê bû? Cewab? C. Ew jî herhalde niha li vir bûna wê bûna aday yani. Kesin yani Christoph Kolomb aday dibûn yani. Wezîrên Qanûnî Siltan Silêman ji çi hez dikirin? A. Ji pîza Îtalyan û cîgera Recep Usta. B. Ji bernameya Baxçeyê Gulan. C. Ji stranên Emîn Erbanî. Bersiv? He? C. Qanûnî Siltan Silêman ji stranên Emîn Erbanî hez dikirin. Yani hûn bawer in. Mistefa Kemal di sala 1920 an de di avakirina meclîsa yekem de ji Amedê jî gazî mebûsek dike. Kî ye ev mebûsê me yê hêja? Ji Bismilê Ekrem Cemîl Paşa, ji nava Amedê Ziya Gökalp, ji Farqînê Beytocan. Cewab? C. Navbera wan baş yani. Pirsekî matematîkê heval no? Riya di navbera mala Ozan Bangî û Beytocan de 80 kîlometre ye. Ozan Bangî ku venexwe dikare di saetekê de 12 kîlometre bimeşe. Beytocan jî Ku vexwe dikare di saetekê de 8 kîlometre bimeşe. Ku her du jî di heman demê de ji mal derkevin, piştî çend saetan wê rastî hev bên. A. Ne mecbûr in rastî hev bên. B. Em îhtimala silevdayîn û sohbeta bi hevalên Beytocan re bigirin ber çavan, piştî 12 saetan ancax karin bên be. C. Ne mimkûn e ku rastê hev bên. Lewre piştî ku Ozan Bangî ji mal derdikeve ji aliyê polîsan ve tê binçavkirin û piştî ji binçava derdikeve diçe dawetekê û hevdîtina Beytocan re ji bîr dike. Cewab? C. Kesin C ye. Neyse heval, em li ku mabûn? Me got ji bo ku em li wê dinyayê bi kurdî îfada xwe bidin, em ê dersên kurdî bidin. Ne wisa? Ez çim işte sal 91, 92 işte Enstitüya Kurdî hêja nû ve bûye işte ez gelek bi heyecan im em ê dersên kurdî bibînim. Mamosteyê me jî wê demê Apê Feqî ye tabî. Apê Feqî yanî destpêka wî muhteşem bû mesela bes ez ez im sinifê de ez im. Me Samî Berban, Zana Farqînî, Mam Celal Talabanî, Memet Uzun, Silêman Demirel, Ciwan Haco, Beytocan, Turgut Özal, Daniel Mitterrand, Hülya Avşar, Banu Alkan. Tabî canim gelek kes hene yanî. Ez Banu Alkan di navbera min û Ciwan Haco de maye feqîrê. Nikare xwe tev de yani. Destpêka apê feqî bes muhteşem bû yani. Destpêka wî çima digot herçî bire şûrê destê hîmmet. Zebt kir ji xwe re bi mêrî dewlet. Bê ceng û cîdal û bê tehewir qet vê şixulê nekin tesewir. Min got Allah Allah. Em di nav şeş hefteyan de fêrî zimanê kurdî dibin. Kesin. Paşê apê feqî çû ser texteyê. Got niha kurê min eve a ye. Qelema min anî. Got niha eve aye kurê min a herfeke tîpeke gelek girîng e. Tê de her tişt heye. Aram, ardû, afat, avahî, avteng, avşo, ava spî, ava reş, quzilquz. Yanî, yanî di ferhengê de çiqas tîpeyê a heye yek bi yek bi me da nivîsandin û xwendin ya. Em hatine hefteya şazdeyan hêj em ji herfa A'yê derbasî herfa B'yê nebûne. Em ê kengê derbas bin ew jî ne belî yanî qaşo em şeş hefte de fêrî zimanê kurdî dibûne. Asîstanê Apê Feqî jî Apê Torî ye. Apê Torî jî dibê Feqî pir lez neke hinek bi kûrahî dersê bide. Got çi bi kûrahî dersê bidî mala te xira 16 hefte em ser tîp û A'yê disekin ma çi tu êdî kûrahî dibî. Di dawiyê hefteyê şazdehê de êdî kesê nikare îdare bikire. Her kes reviya ji wê derê. Îsmet Şerîf Wanî ji ber ku mezinê me ew bû, wî destê xwe rakir. Îsmet Şerîf Wanî jî malmîrat dema daxive ez nizanim Frensî daxive, Kurdî daxive belî nîye. Mewlî tiliya xwe rakir, apê feqî got kerem ke. Got feqî baxaxtiya mesela wê pir deqêq bû em hinek xurt bixwin wê baxtix be. Mewlî tabî Erdal Ünlü jî tiliya xwe rakir. Fekî Bey bu Kürtçe tek harften oluşuyor. 16 haftadır A harfi biliyoruz. Ne oluyor? Tabii apê feqî bersiva wî da. Got Erdal rûne tu jî wek bavê xwe İsmet bêsebrî rûnişt dibê. Rûnişt tabii. Tabii Banu Alkan ji navbera min di navbera min û Ciwan Haco da bû xwe xelas kir ji me. Destê xwe rakir. Fekî amca A'ya bir örnek vereyim mi? Apê Feqî got ver. Got veriyorum ez Afrodît'im. Apê Feqî got ha aferin mînakek baş e tu Afrodît. Tabî Apê Mûsa li ser agiran e, Apê Mûsa nikare îdare bike. Apê Mûsa tabî tiliya xwe rakir her kes ditirse guhê xwe girt. Got wey ana sinî feqî lew ev çi ayê wek ereba ku bi çamûrê ve zeliqiye te qûna ayê girtiye 16 hefte em pey ayê digerin ya. Tabii piştî ku apê Mûsa vê tiştê got kesê nikaribû tiştek bigota. Yanî peyva her behsa her peyvekî dikir digot av nizanim li Erebîstanê av zêde ye li Misirê kêm e. Yanî êdî kesê nikaribû îdare bikire. Rojek em li ser şoreşger wisa sekinîn. Îşte şoreşger çi ye, çi kes e? Ez jî çûm Brukselê min Mehmûd Baksî li wê derê dît. Xwedê rehma xwe lê ke Mehmûd Baksî jî ez çûm tevî ez gelek bi heyecan im ez ciwan im min got gelo wê bi min re biaxive neaxive îşte ez di nav teredutê de me. Ez çûm min got mamoste merheba ez ji Îstenbol hatime ez şanoger im. Dengê xwe dernexist derê tevî min got mamoste merheba ez li vir im ez ji Îstenbolê hatime. Mewdî wey tu bi xêr hatî ji welat tu ser sera û ser çava hatî. Min got na na mamoste ji Îstenbol hatime. Temam tu ji welat bi xêr hatî. Na na şaş nemînin. Însanên me yên Ewropa Îstenbolê jî wek welat dibînin yani. Dema tu li Îstenbolê dibêjî ax min pir bêriya Amedê kiriye, Çemê Dîcleyê nizanim Sûrên Diyarbekir. Tu diçî Ewropayê ax min pir bêriya welat kiriye, Boğaziçi Köprüsü, Qisqulesî. Tu çiqas ji welat dûr dikevî welat ewqas mezin dibe. Tu dibê qey lastîke mîrat xwedî ya. Hevalekî min hebû çar sala li Parîsê mabû piştre derbasî New Yorkê bûbû. Ji New Yorkê telefonê hevalê xwe yê Parîsê dike. Min pir bêriya welat kiriye ax Eyfel Qulesî ax. Yani ku derkeve heyvê wê bêje ax New York ax ya. Yani kesên wisa ne yani. Neyse Mehmûd Baksî Xwedê rehma xwe lê ke got Murad got em işte sal 82 83 rojek em ji bo azadî û aştiya Kurda meşek li dar li dar dixin li Parîsê. Tabii me bang kiriye me gotiye kî dixwaze azadî û aştiya Kurda bila bê tevlî meşê bibe. Tabî her kes hat ji Kubayê nizanim ji Marsîlyayê şoreşgerên Kubayê yê Marsîlyayê tev de hatin me dest bi meşê kir serokê komîteya meşê jî organîzasyonê jî Mehmûd Baksî ye. Me dest pê kir îşê Rebbê Alemê îşê Xwedê Alemê çi ye piştî demekê Çend travestî hatin xwestin dibêjin em jî dixwazin tevlî meşe bin. Mehmet Baksî dibê ez çûm cem wan. Goya birayê min ên delal. Yanî nîv xwişk û nîv birayê min ên delal. Min ji xwe herin ciyekî din ev der meşeke siyasî ye nehewce hûn tevlî vê meşê bin yanî nabe. Na em jî dixwazin tevlî meşê bin we gazî her kesî kiriye we gotiye kî dixwaze ji bo azadî û aştiya Kurda bila bê tevlî meşê be. Ê em jî dixwazin. Ê mecbûr ji tirsa yanî ji tirsê êdî Mehmûd Baksî dibê me komîteyê hûn dizanin terevestî çi tînin serê polîse yanî êdî xwe xwe bifikirin yanî. Neyse tevlî meşê dibin. Ê piştî ku tevlî meşê dibin mêze dikin pankarta her kesî heye bijî azadî aştî falan. Dibên Mehmûd Baksî gazî Mehmûd Baksî dikin em jî pankarta xwe vedikin em jî pankarta xwe em ê vekin. Mehmûd Baksî ya pankarta çi ya? Ji xwe bêdeng bêdeng bimeşîne dî çi pankart hûn ê çi binivîsin li ser pankartê? Ya dibê we çi nivîsan em ê jî wisa binivîsin. Wê binivîsin em ê bêjin bijî azadî û aştî. Ya we nehewce na em ê binivîsînin we got kes bi pankarta xwe tevlî bibe û pankarta her kesî jî divê bi kurdî be. Ê dibê tamam hadê pankarta xwe jî binivîsînin lê problemek heye divê her tişt bi kurdî be îmza bin pankartê sloganê jî divê bi kurdî be. Problem heye travestî bi kurdî çi ye lê digerin. Travestî bi kurdî çi ye vanno? Çi? Nermik. Çi ku zanî nermik? Çi ye vanno? Nêrmo. Hêrmo ya nêrmo? Nermê. Yani hevalno niha ku Cemşîd Bênder di nav komîtê de bûne problem tune bû. Kesin wê bigota travestî ji xwe bi kurdî ye, ne hewce ye. Yanî çi? Kesê ku tira xwe diwestîne. Wê bigota travestê yekem jî nizam Diyarbekir. Wê bigota travestê yekem jî nizam Diyarbekir li Mêrdînê hatiye dîtin. A ji were travestî bi kurdî ye. Di dawiya dawî de hevalina pankarta wan hazir e. Bijî azadî û aştî di bin de şoreşgerên nermik. Ew şoreşgerên nermik dibin mala we xira ya. Lê li gorî min hevalno ew şoreşger ji şoreşgerên weke Doğu Perinçek zêdetir şoreşger in hevalno. Kesin yani. Şoreşgeriya Doğu Perinçek Mislimantiya Tayyip Erdogan û demokratiya Deniz Baykal weke ve devam. Kesin wisa ne. Mesela Tayyip Erdogan çi dike? Bi destê xwe yê çepê dua dike, bi destê xwe yê rastê qûna xwe dixwîne. Tu dibê qey dua dike mêrikê. Wisa dikin yani. Û em jî li pey wan dimeşin yani. Destê çepê dinêrin, destê rastê nanêrin. Neyse valla ez de, me dest bi dersa kiribû. Di sinifa me de derhênerek hebû, yönetmen yani derhênerek tiyatroyê jî hebû. Wî jî got ya em o qas hînî kurdî bûne qenebe em Hamlet bi kurdî bilîzin. Hûn dizanin tabî Hamlet lîstikek gelek edebî ye, gelek wêjeyî ye. Yanî hûn dizanin William Shakespeare nivîskarekî çiqas mezin e. Ez bawer dikim hûn nizanin yanî wisa li min mêze dikin. Wisa xuya ye lazim ez berê Hamlet ji we re bêjim Hamlet çi ye çi nîne. Ha tabî falan ama esasen tiştek din e. Neyse valla ez behsa Hamlet bikim. Hamlet di sala 1600 wan salan de ji aliyê Shakespeare ve hatiye nivîsandin. Bavê Hamlet qiralê Danîmarkayê ye. Ji aliyê birayê xwe ve tê kuştin û birayê yanî apê Hamlet dibe qiral. Bavê Hamlet dikuje û bi diya Hamlet re dizewice. Bes Hamlet di nav şipeyê de ye. Bavê wî çawa hatiye kuştin û apê wî ji xwe jê hez nake falan bêvan ye. Bes wê viya bi kurdî bilîzin. Lê dibêjin berî her tiştî, berî ku em bilîzin, lazim em wergerek wî çêkin. Yanî wergera vê lîstikê çêkin. Tabî ji îngilîzî gere bê wergerandin bo kurdî. Lê tabî lîstikekî helbestî ye, lazim e kesê ku hem îngilîzî hem jî kurdî baş zanibin, helbestê binivîsînin lazim e bikin. Difikirin dibêjin kî kare gelo Hamlet wergerîne, tenê du nav dimînin. Gelek nav hene tenê du nav dimînin. Divê ya Kawa Nemir wergerîne yan jî Ehmed Husênî wergerîne. Lê tabî di dawiya dawî de jî malik li xwe mîrat dikin, wergera Hamlet didin destê Ehmed Husênî. De ka îca ez bêjim çima malik li xwe mîrat dikin. Yanî hevalno, nizanim tabî hûn Ehmed Husênî çiqas nas dikin. Axaftina wî ya rojane bi xwe ji xaçepirsên rojnameya Cumhuriyetê girantir e yanî. Yani dema mesela li xatirê dê û bavê xwe dipirse dibêjî qey li ser astrolojî dipeyve mîrat ne xatir xwestin an xatir pirsîne yani. Mesela ew çawa xatirê dê û bavê xwe dipirse an derheqê meseleyek te çi dibêje? Bavo, her du birayên min awirvedana sermediyên pinpinîkan bi oxirê xemilandin. Bavê dibê te got hirç? Çi dibêjî kuro min tiştek ji te fêm nekir. Diya te jî wisa nedipeyivî ma çi bî? Yani Ehmed Huseyînî dixwaze bêje bavo her du birayên min jî bê qeza û bela hatin yani. Yani ev her du birayên min bê qeza û bela hatin di devê Ehmed Huseyînî de dibe bavo awirvedana sermediyên pinpinîkan bi oxirê xemilandin. Ê bila bixemilînin kardeşim lê em jî tiştek jê fêm bikin ma ji vê kurdiya we ya super ultra kurdî. Na ji ber ku ez wisa dibêjim Kawa Nemir û Ehmed Huseynî jî dibêjin ya ji rûyên kesên weke te zimanê kurdî pêşve naçe. Min got çima? Ê got her tim di nivîsên xwe de kifirî dinivîsînî û di lîstikên xwe de jî bi kifirî dipeyivî. Kesek dema nivîs an jî lîstik tê de kifir tine be temaşe nake û naxwîne. Min got yanî tu wisa dikî ez kifiriyên te jî bikim Ehmed Huseyn. Bela xwe din diyanî he? Min got kardeşim hûn kifiriya jî bikin kes ji kifiriyê we tiştek çê fêm nake ma mîrat xwedî. Hem min got kifir di kultura me de heye ya. Mesela apê Musa ji min re digot, digot mesela Tirk ji zarokê xwe çawa hez dikin? Aslanım, koçum, pekî Kurd ji zarokê xwe çawa hez dikin ewan no? Kerxaneçî, kurê kirê, pêzewan. Yanî hezkirina me kifir tê de heye. Hem mesela kî li stranên Kurdî guhdar dike tê de çiqas kifir û erotîzm heye. Mesela straneke Mehmet Arifê Cizrawî em guhdar kin. Ka stranek kişîne? Wê ji hemamê derketiye Wey li min wey li min Wê ji hemamê derketiye Wey li min memek ji bigihînî wey Kes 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 kuro kes. Wê ji hemamê derketiye wey li min memek sê. Hûn jî li çepka dixwînin. Helal be bira. Yanî ya hûn ji gotinê wê fêm nakin ya problemek din heye. Ka stranek din bişîne hela. Kes kes kes. Di paşlê de lê lêkinê cotme bike. Tu çi li paşla wî dibîne li rûyê bine wî. Xwedê aqil bide Ehmed Huseyînî jî yanî. Ka stranek din bişîne. Xeber bidin mirîşka, îşev çûme nav dika. Xeber bidin mirîşka, a tiringê tiringê tiringê. Kes kes kes. Îşev çûme nav dika xeber bidin mirîşka. Yanî ji mirîşkê mebest çi ye ya? Ku em stranbêjên me re bêlin, kesin dîk dibin Koro Şefî, mirîşk dibin Ramazan Dawûd. Kesin ya. Ka stranek din bişîne ya Huseynê Omerî. Kes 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 kes. Xwedê aqil bide Huseynê Omerî. Yanî hem rûtik mesela dibêje alt yazî. De ji van stranan re alt yazî binivîsin hûn ê çawa binivîsînin? He? Lê çawa alt yazî binivîsînin? Rûtik jî nizanim alt yazî, nizanim kûna kirê. Got rûtik qardeşim em ji xeynî devê xwe nikarin bi cihekî xwe bipeyvin. Tu dikarî tu were weşana kurdî bikeve. Hem got tamam. Em mijin me vana guhdar kir. Em ê ji wan haco çawan guhdar kir? Mesela di programa Hülya Avşar de derket wê demê qanûn derket. Niha qanûn derkeve Ciwan Haco nikare derkeve televizyonê. Mesela stranek Ciwan Haco bişîne. Kes kes! Xêra Xwedê ola. Yani ev stran qedexe ye. Lazim e mana wî bi tirkî binivîsî. Yani kat mana göğüslerini düştüm. Bila yek wergerî Wê çi wergerînî yani? Xwedê aqil bide Rûtikê jî, aqil bide Ehmed Huseynî jî, aqil bide stranbêjê me re jî. Xwedê aqil bide min jî yanî ez jî dîn bûme. Min got Ehmed Huseynî bavê min. Yanî tu bi kurdî kifir ha pirtûkek wî heyî tê de kifir jî hene. Mesela ji we re bixwînim yanî. Yanî min got kes ji kifiriyê me jî tiştek fêm nake kardeşim. Mesela Ehmed Huseynî çawa navsandiye? Li navê pirtûkê ew jî. Sîmirgên tavsorkê. Yanî çi? Nizanim wala. Mesela niha mesela pêşgotineke ye. Pêşgotin çi dibêje? Dibê li dû her tariyekê ronahiyeke ye. Ehmed Huseynî vê pêşgotinê çawa şîrove dike? Yanî çawa werdigerîne kurdî? Kurdiya Ehmed Huseynî çawa ye? Li dû rewrewka her xirecireke sersom wê heyverona nermbaranê tîrêjên xwe velerzîne. Çawa yanî? Çepik ye? Te fêm kir? Te fêm kir yanî? Belkî mesela niha Ehmed Huseynî ji te re bêje. Kifriyên te bike, ji te re bêje. Kuro ez ê di berberoja pozê te de serpereştiya seqemdar û azarkêş bikutim ha! Tê bêjî çi? Tê bêjî îltifatine teşekkürler herhalde divê qey helbeste bixwîne Mîlad Xwedî ha? Na na tê bêjî çi? Tê bersiva wî çi bidî? Yan jî mesela ji te re bêje. Yan jî ji te re bêje. Hey sebiyê min ê dergûşê di cergê êvara te ya rasteqîn û serencama hemû îş û karê te de bimîze. Tê bêjî çi? Zor spas. Senin de. Te ji her tiştî re bêjî zor spas mala te. Yani kes ji Kurdiya wê jî fêm, kifiriya wê jî wisa ne kardeşim yani ya. Ultra modern süper Kurdî derxistine piyasayê. Neyse, ber Ehmed Hüseyin Xwedê aqil bide me hemûyan yani. Neyse, wergera wî didin destê Ehmed Hüseynî, dixwazin ez hinek berê orjînala Hamlet bilîzim ku Hamlet çi ye çi ne, yani tirkî orjînala wî ez bilîzim em bizanibin Hamlet lîstikek çawa ne. Hamlet goristana bavê xwe ye, bi xeyaleta bavê xwe re rû bi rû dimîne. Em wê sahneyê hinek bilîzin, paşê em kurdiya wî, wergera ku Ehmed Hüseynî wergerandiye em bilîzin. Berê em Tirkiya wî bilîzin ka bizanibin ku Hamlet tiştek çawa ne. Hamlet li goristana bavê xwe ye. Ka bişîne li Hamlet. Hamlet Gel Bu tarafa gel Hamlet. Beni nereye götürmek istiyorsun söyle. Daha ileri gitmem. Diyeceklerime dikkat et. Söyle. Dinlemeye hazırım ben. İşkenceyle yakan kükürtlü alevlere kendimi bırakma vaktim geldi. Ah zavallı ruh. Bana acıma. Yalnız sana açtığım sırrı dikkatle dinle. Söyle. Dinlemeye hazırım dedim ben. Dinleyince de intikam almaya hazır ol. Ne? Ben senin babanın ruhuyum. Sağlığımda işlediğim iğrenç günahlar ateşte yanarak temizleninceye kadar bir zaman geceleri dolaşmaya, gündüzleri de aç aç ateşler içinde yanmaya mahkumum. Zindanımın sırlarını söylemek yasak edilmeseydi, öyle bir hikaye anlatırdım ki en ehemmiyetsiz bir kelimesi yüreğini parçalar, genç kanını dondurur, gözlerini yıldızlar gibi yuvalarından uğratır, birbirine bağlı saç örgülerini darmadağın edip her bir terini ürkek kirpinin dikenleri gibi dimdik kaldırırdı. Tanrım. Ama ebediyetin bu sırrını etten kemikten kulaklara duyurmaya izin yok. Dinle, dinle ah dinle. Eğer aziz babanı biraz olsun sevdiysen. Tanrım. Kurban gittiği o iğrenç, o tabiatta eşi olmayan cinayetin intikamını al. Cinayet mi? Cinayetlerin en iğrenci. En iyisi bile öyledir ama bu hepsinden daha iğrenç. Daha olmayacak, daha tabiata yabancı bir cinayet. Danimarka kralı. Söyle de tez kanatlarımla intikamıma doğru uçayım. Görüyorum ki hazırsın. Şimdi beni dinle Hamlet. Yemiş bahçemde uyurken beni bir yılan soktuğu rivayeti ortaya çıkarıldı. Evet. Böylece Danimarka'da herkes ölümüm hakkında uydurma bir hikayeyle adice aldatıldı. Evet. Oysa sen bil ki, asil delikanlı sen bil ki, babanı sokup öldüren yılan şimdi başında onun tacıyla dolaşıyor. Amcam. Bunu biliyordum. Evet, akrabasına göz diken zina düşkünü o canavar, benim o kadar faziletli gözüken kraliçemiz zekasının büyüsüyle büyüledi. Ama onu Allah'a havale et. Hayır. Bırak onu kendi göğsündeki dikenlerle Hayır! iğnelesin. Sana yolun açık olsun diye. Hayır Danimarka kralı. Alacağım intikamını. İki sabah yakın. Sönük ışıkları görünmez olmaya başladı. Elveda! Elveda! Beni hatırla Hamlet! Hamlet işte listikek bi vî rengê yani êdî xwe xwe bifikirin listikek çiqas helbestî ye. Tabii. Kurdiya wî şîrove dikin, dibêjin em Hamlet çawa şîrove kin. Hamlet tabî stranek dibêje ser goristana bavê xwe mewlûdekî jî dixwîne. Wey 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 bavê min kuştine bênamûsê wey. Were Hamlet. He? Vê de were. Te dil heye min bi ku de bibî? Bi serê taristanên sermediyan gaveke zêdetir navêjim ez. Xwe şanogerê me jî wisa gav navêjî. He? Te dil heye min bi ku de bibî lo? Zên û bala xwe bide qiset û peyvên min. Kerem ke bala min li ser e. Alavên şûnşopeke metînger û şûnewarên berzûrî. Çi çi çi? Siste gumaneke kemendên ji coparan dixwazim. Çi dixwazin çi dikin siste? Te divê dil bi min nesote. Na canım. Lê divê tu bala xwe baş bidî vê sirra ecêb û giran. Kerem ke min got ey. Guhdar ke. Kerem ke. Di heman demê de ji bo tolhildanê jî zend û bendan bade. Çi badim çi zend bim çi kim? Ez ruhê bavê te me. Na lo. Awir vedana henasa semageriya pinpinîkê oxirê xemilan. Çi kes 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 kes. Divê adara jî. Çi pinpinîkê de. We tiştek jî birêz Mehmet Uzun te tiştek jê fêm kiriye. Ya Mehmet Uzun jê fêm neke ez ê ji ku jê fêm bikim. Dev jê berdin ya. Allah Allah. Yani yani ne ku Kurdî bi wî zimanê mirov nikare bilîze. Mesela probleme jî nehate lîstin. Tê fêm kirin problem tune. Problem Ehmed Hüseynî de problem e. Awirvedana dest bi awirvedana diket bê ez şaş dibim çavê min duwarim yani. Neyse valla derhêner yani yönetmenê wan dibe ya me ji kesê re negotiye em ê bi Kurdî bilîzin û me gotiye em ê Hamlet bilîzin lê me negotiye em ê bi Kurdî bilîzin. Ya baş em Hamlet bi Tirkî bilîzin. Bes li Diyarbekir bi Tirkî, li Xançepekê wê bi Tirkî bilîzin. Piştî van tev ji Xançepekê ne. Ya dibêjin işte bira müzika wî kê çêke, müzika Hamlet bila Mahsum Xerbizî got müzika wî çêke. Dekor marangoz Nûrî, aksesuar jî Jirêt Ezo. Êdî xwe xwe Hamletek wisa bifikirin Xwedê ji we razî be. Tabii seyirci profili de önemli. Yani hiç olmazsa akraba, aile çevresi gelse hani böyle sıkıntı yaşamayız. Hamlet'i Diyarbakır'da, Hançepek'te Türkçe oynamaya karar veriyorlar. Şimdi onu oynuyorlar. Tabii Hamlet gözünü seveyim. Babasının böyle mezarına doğru gidiyor ama içerek babasını bekliyor öyle. Yok babası gelecek, yok bilmem ne. Oo geç. Hele gönder bakayım babam. Hamlet! Yanaş ula! Yanaş buraya! Hop dayı hayırdır? Mahallemizden çıktık ayıptır demesin nereye gidiyor babam ha? Üş ula! Yavaş ye, çıkırma! Dediklerime kulak ver. Ya evvel Allah antenler açık hele öt bakayım dayı ne diyorsun sen ya? Bu dünyada beni dezgeye getirdiler. Ahirette de zebaniler her akşam imanımı gevrettiler. Bizim burada bir yer var diysen belki salakhanadır. Her gün milletin ciğerini çıkarıyorlar, şiş yapıyorlar. Vah vah. Bildiğin gibi de gel hamle. Vah vah cebim çıkaydı. Malamın Erzincan. Günahın gelmesin bank kurmi. Yalnız sana açtığım sırrı kulağına aç iyi dinle. Ya sen dedik antenler açık hele öt ha. Ne diyorsun ya? Vallahi billahi ya. Dinleyince de hayfın almaya hazır olasın. Af buyur. Ben senin babanın ruhiyim. Şimdi oha diyeceğim ama ayıp oluyor. Ye hele yumurtla. Allah geçme ulan, yavaş ye. Hele benimle otur dinle. Ya ben nereden bileyim sen benim babamın ruhisin ya? Ben adamın canlısıyla anlaşamıyorum. Ruhiyle nasıl anlaşacağım ya? Hem ne demişler babana bile güvenmeyeceksin. Git Allah aşkına ya. Hamlet. Ha. Oğlum Hamlet, dünya dönüyor. Bırak dönsün şerefsiz. Bamba, beni dezgeye getirdiler. Hani Şevat amcana söyle olayı aydınlatsın. Bir de Mahsu'ya söyle, o şerefsizlere söylesin yıkılmadım ayaktayım. Tamam baba söylerim de bu seni dezgeye getiren erzi kırıklar kim hele onları söyle. Hamlet oğlum, Ha. Namus olmuş Bağdanus. Senin bu herzi kırık amcan beni dezgeye getirdi. Krallığıma göz koydu. Ekmeğime mani oldu. Ananla bir olup beni dezgeye getirdiler. Ma Allah'a hak revadır ha. Vah vah demek babamın ruhi sana. Beğenmedin evet. Ya yok beğendim de sen poki pohuna gitmişsin ya. Lanet gelsin ya. Ben sana ne dedim o kevaşe kardeşin kulak arkası etme dedim. Sen kalktın kıçın çevirdin adamı adam tabi tekmeyi vurdu sana. E ne olacak? Ama sen öbür dünyada günleri hoş geçirmeye bak. Ben iki haftada onu APS ile senin yanına postalıyorum. Tamam yer aç ona. Ciger istiyorsan. Ayık olasın. Tamam. Domuzdan ne koparsan kârdır. Ya tamam. Hayret bir şey ya. İcabında bize yok, içine pok yani. Sen bu işi böyle bil yani. Tamam. Aman aman ha. Heyecana gelmeyesin. Ya ayıp etsen sen beni tanımamışsın. İcabında biraz onun suyuna huyuna git. Ver koltuğuna sıç goruna. Ya sana dedim git tamam. Şimdi zebaniler gelecek gene seni salakhanaya götürecekler. Git Allah aşkına ya. Sana dedim yanan postalıyorum. Canı sıkma. Benim de canımı sıkıyorsun ya. Lan güveniyem oğlum. Sağ olasın babam. Biliyorum. Senin kafan Ulu Cami tuvaleti gibi çok çalışıyor. Sen de dezgeye gelmeyesen. Ayık olasan ha. Of, Hadi of. eyvallah Hamle. Ya hop hop ya baba sen bu kafayı benzetecek başka çalışacak bir alet bulamadın mı? Bari deseydin Microsoft Word gibi çalışayım. O nedir ki? Ya espri yaptım git şimdi sen Microsoft Word'u mu anlatın? Allah'ım ya Rabbim ya. Sonunda Hamlet tabi sloganını atıyor. Hey! 50 50 100 Biz Danimarka çocuğuyuz. Vezirler köpeğimiz, cariyeler hizmetçimiz var mı bize yan bakanına? Diyor. Ve bütün Danimarka halkına olan son konuşmasını yapıyor. Ey Danimarka halkı! Sonu gelmez bu yollarda Acılarla doyulmayan arkadaş Her şarkıda hüzünlenen Ben o hasretin, ben o gurbetin Ben o toprağın oğluyum arkadaş Arkadaş. Yıkılmadım ayaktayım Dertlerimle baş başayım Zalimlere, kötülere ve de şerefsizlere yenilmedim buranın. Na tabi şima bi zimanê dilîzmez wî bêjim zimanê wek zimanê Tirkî nabêjim. Tê de li Diyarbekir hemû çanda hemû zimana ji xwe re zimanekî nû çandek nû çêkine. Tê de xwehdana Ermeniyan, lawjên Êzidiyan, xewnên Kurdan tê de her tiştê ye. Hûn ji min bipirsin tenê Tirkî tê de kêm e, Tirkî tune ye. Ji ber wê êdî ez vê jî wek Tirkî nabêjim. Ez bêm ser Ehmed Hüseynî û Apê Feqî ser dersên wê. Zimanek wek darek e ku di avê nedî hêşîn nabe. Apê Feqî jî Ehmed Hüseynî jî birçî mane, tî mane, avê dane vî zimanê şêrîn bêje. Belkî Ehmed Hüseynî hinek avê zêde de zikê wî werim ye, problemek din e. Yani lê heta ku me vî zimanê li hin kesa da qebûlkirin yanî her du dinya me çû yani. Mesela ew kekeyî konsolosek Urus ê berê di sala 1850 de Alexander Yala lêkolînek qaşo çêdike li Erzuromê dibê zimanê Kurdî ji 8300 peyvan pêk tê bes ew jî 3000 wî Tirkmenî 2700 Farisî 2300 jî nizanim Erebî. Yanî tenê 300 peyv dibînî ji bo zimanê Kurdî û tabî 300 peyv jî nabe ziman yanî. Profesorê Tirk Orhan Türkdoğan jî dibê ya bi 300 peyvî ziman nabe ziman, zimanê Kurdî jî ne ziman e. Min got baş e birêz Orhan Türkdoğan ez dikarim bi 300 peyvan jî kifriyên te bikim yanî problem tune. Yani 20 peyv jî hebin bes e ji bo min yanî. Min kera berdim bes e yani. Yani li ser zimanekê xwe hêja wê ez bêjim. Mesela xwe xwe bifikirin. Tenê di destanên Kurdî de 140 navê hespa heye. Hesim boz e, cilfaniye, bozê rewan e. 140 navê tiştekî hene û zilam dibêjin 300 peyv tenê heye. Ji ber wê êdî ez guh nadim kesên wisa. Êdî ez guh didim tenê tenê guh didim hawara mîrê hêja Mîr Celadet Bedirxan. Ku wî dengê xwe xistiye nav bilûrekê û her tim dibêje bilûra min. Dengê xwe berde, dinya mîna zarokekî ber şîrket tê rûşa xwe. Dengê xwe berde bilûra min û jê re bilorîne. Zimandirêjiya min bila bibe diyarî ji birîna reş ya apê Musa. Ji ber ku tenê bi wê dikarim birîna xwe ya reş derman bikim. Zimandirêjiya min bila bibe diyarî ji hêviyên Osman Sebrî re. Ji ber ku tenê bi wê dikarim hêviyên xwe xurttir bikim. Zimandirêjiya min bila bibe diyarî ji hawara Mîrê Hêja Mîr Celadet Bedirxan re. Ji ber ku tenê bi wê dikarim hawara xwe bilindtir bikim. Zimandirêjiya min bila bibe diyarî ji evîna Seydayê Nemir Seydayê Cegerxwîn re. Ji ber ku tenê bi wê dikarim evîna xwe bînim ziman. Ebrû şevê, şêrîn devê lêv hingivê xanim. Ez nexweş im, ne serxweş im, derî veke canim. Ji bo Xwedê tu guh mede îşev şeva înê, Xwedîn meke derî veke ez hatime dînê. Ebrû şevê, şêrîn devê lêv hingivê xanim. Ez nexweş im, ne serxweş im, derî veke canim. Xwe bi xwe difikirim. Peyva me ya yekem dayê bû ku me wê jî ji pêsîra dayika xwe mijandibû. Piştre me peyvên din ji pêsîra wê mijandibû. Lê roj hat li vê cîhana malkambax yek kes nema ku bi pê re biaxive. Li giravekê ango li deştekê, li zindanekê ango li serê çiyayekî yek kes nema ku em pê re biaxivin. Wê demê ew peyvên ku me ji pêsîra dayika xwe mijandibûn Di wan salên bi tik û tenê de dibin hawara me. Bi me re hevalbendiyê dikin. Û em niha wan ji mbêza xwe derdixin û belav dikin ji we re. Dikin gulîstan ji bo hûn têde gula xwe bêhn bikin. Dikin tenûr ji bo hûn têde nanê xwe lê bikin. Dikin heyv ji bo hûn ber dil berdin. Dikin roj ji bo hûn azadiyê bigerin. Dikin welat ji bo hûn bixwazin û azad bijîn.